သူမကကျွန်တော်နဲ့အေးတူပူမြ She stands by me. She stands by me. သူမကကျွန်တော်နဲ့အေးတူပူမြ She stands by me. She stands by me. မင်းဘက်မှာငါရှိတယ် I'm with you. I'm with you. မင်းဘက်မှာငါရှိတယ် I'm with you. I'm with you. မင်းကငါအားပေးတယ်ထောက်ခံတယ် I support you. I support you. မင်းကငါအားပေးတယ်ထောက်ခံတယ် I support you. I support you. မင်းနောက်မှာငါရှိတယ် I back you up. I back you up. မင်းနောက်မှာငါရှိတယ် I back you up. I back you up. ခမည်းနဲ့ကျွန်တော်သဘောထားချင်းတူတယ်လေ I agree with you. I agree with you. ခမည်းနဲ့ကျွန်တော်သဘောထားချင်းတူတယ်လေ I agree with you. I agree with you. ကျွန်တော်တို့ကစိတ်တူကိုယ်တူ We're of the same mind. We're of the same mind. ကျွန်တော်တို့ကစိတ်တူကိုယ်တူ We're of the same mind. We're of the same mind. မင်းရဲ့စကားပြောပုံဆိုပုံကိုကိုယ်သဘောကျတယ် I like your way of talking. I like your way of talking. မင်းရဲ့စကားပြောပုံဆိုပုံကိုကိုယ်သဘောကျတယ် I like your way of talking. I like your way of talking. ကျွန်တော်တို့သဘောထားတိုက်ဆိုင်နေကျွန်တော်တို့အမြင်ချင်းတူတယ် We see eye to eye. We see eye to eye. ကျွန်တော်တို့သဘောထားတိုက်ဆိုင်နေကျွန်တော်တို့အမြင်ချင်းတူတယ် We see eye to eye. We see eye to eye. မင်းအဆင်ပြေသလိုသာလုပ်ပါ Suit yourself. Suit yourself. မင်းအဆင်ပြေသလိုသာလုပ်ပါ Suit yourself. Suit yourself. ခမည်းတော်နှစ်ယောက်ကတော့အပေးယူတေးပါဗျာ You two are on the same wavelength. You two are on the same wavelength. ခမည်းတော်နှစ်ယောက်ကတော့အပေးယူတေးပါဗျာ You two are on the same wavelength. You two are on the same wavelength. မှန်တာပေါ့ That's right. That's right. မှန်တာပေါ့ That's right. That's right. ခမည်းလုံးဝကိုမှန်ပါတယ်ဗျာ You're absolutely right. You're absolutely right. ခမည်းလုံးဝကိုမှန်ပါတယ်ဗျာ You're absolutely right. You're absolutely right. ကျွန်တော်တို့ကအတွဲညီတယ်ဗျာ We're making a great team. We're making a great team. ကျွန်တော်တို့ကအတွဲညီတယ်ဗျာ We're making a great team. We're making a great team. ကျွန်တော်အတွေးခေါ်ကခမည်းအတွေးခေါ်နဲ့တထပ်သေးပဲလေ My idea is the same as yours. My idea is the same as yours. ကျွန်တော်အတွေးခေါ်ကခမည်းအတွေးခေါ်နဲ့တထပ်သေးပဲလေ My idea is the same as yours. My idea is the same as yours. ခမည်းရဲ့တင်ပြချက်ကိုကန့်ကွက်စရာမရှိပါဘူး No objection to your proposal. No objection to your proposal. ခမည်းရဲ့တင်ပြချက်ကိုကန့်ကွက်စရာမရှိပါဘူး No objection to your proposal. No objection to your proposal. ပူတယ်ဗျာ I feel hot. I feel hot. ပူတယ်ဗျာ I feel hot. I feel hot. ဟုတ်ပါ Same here. Same here.
ဟုတ်ပါ Same here. Same here. ခမည်းပြောတာကိုကျွန်တော်သဘောမတူဘူးဗျာ I never agree with what you say. I never agree with what you say. ခမည်းပြောတာကိုကျွန်တော်သဘောမတူဘူးဗျာ I never agree with what you say. I never agree with what you say. ကျွန်တော်တို့အထူးကအချက်တွေမှာသဘောထားကွဲလွဲနေတယ်ဗျာ We often disagree on major points. We often disagree on major points. ကျွန်တော်တို့အထူးကအချက်တွေမှာသဘောထားကွဲလွဲနေတယ်ဗျာ We often disagree on major points. We often disagree on major points. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အမြင်တွေကစမ်းကြံပတ်ပဲလေ We have opposite views. We have opposite views. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အမြင်တွေကစမ်းကြံပတ်ပဲလေ We have opposite views. We have opposite views. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွေးခေါ်တွေကအလားကွာလောင်ပါတယ် Our ideas are so far apart. Our ideas are so far apart. ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွေးခေါ်တွေကအလားကွာလောင်ပါတယ် Our ideas are so far apart. Our ideas are so far apart. တစ်ဖက်သက်ကြတဲ့အမြင်ပဲ A one-sided viewpoint. A one-sided viewpoint. တစ်ဖက်သက်ကြတဲ့အမြင်ပဲ A one-sided viewpoint. A one-sided viewpoint. မင်းယူဆကငါယူဆနဲ့ကွဲပြားတယ် Your opinion is different from mine. Your opinion is different from mine. မင်းယူဆကငါယူဆနဲ့ကွဲပြားတယ် Your opinion is different from mine. Your opinion is different from mine. ကျွန်တော်တို့ဘယ်တော့မှအမြင်ချင်းမတူဘူး We never see eye to eye. We never see eye to eye. ကျွန်တော်တို့ဘယ်တော့မှအမြင်ချင်းမတူဘူး We never see eye to eye. We never see eye to eye. ကျွန်တော်ကတော့အတိုက်ခံပဲဗျာ I'm all against it. I'm all against it. ကျွန်တော်ကတော့အတိုက်ခံပဲဗျာ I'm all against it. I'm all against it. ကျွန်တော်ကလည်းကျွန်တော်ရှူထောင်နဲ့ And I have my own. And I have my own. ကျွန်တော်ကလည်းကျွန်တော်ရှူထောင်နဲ့ And I have my own. And I have my own. ခမရလေခမရရှူထောင်နဲ့ You have your viewpoint. You have your viewpoint. ခမရလေခမရရှူထောင်နဲ့ You have your viewpoint. You have your viewpoint. မင်းနဲ့ကအဆင်ပြေမှာမဟုတ်ပါဘူး I won't get along with you. I won't get along with you. မင်းနဲ့ကအဆင်ပြေမှာမဟုတ်ပါဘူး I won't get along with you. I won't get along with you. ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ညင်းချက်ထုတ်ချင်ပါတယ်ဗျာ I want to argue about it. I want to argue about it. ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ညင်းချက်ထုတ်ချင်ပါတယ်ဗျာ I want to argue about it. I want to argue about it. သူ့ရဲ့ချင်းကပ်ကင်တွေတဲ့နေရာကျွန်တော်နည်းနဲ့မတူဘူးဗျာ His approach is not the same as mine. His approach is not the same as mine. သူ့ရဲ့ချင်းကပ်ကင်တွေတဲ့နေရာကျွန်တော်နည်းနဲ့မတူဘူးဗျာ His approach is not the same as mine. His approach is not the same as mine. မင်းနဲ့ကစရင်ရှင်းရလိမ့်မယ် I've a bone to pick with you. I've a bone to pick with you.
I've a bone to pick with you. မင်းနဲ့ငါစရင်ရှင်းရလိမ့်မယ် I've a bone to pick with you. I've a bone to pick with you. I've a bone to pick with you. ဟင်းကရှာမြက်စရာ The curry is tasty. The curry is tasty. ဟင်းကရှာမြက်စရာ The curry is tasty. The curry is tasty. အစားအသောက်ကအရသာရှိတယ် The food is delicious. The food is delicious. အစားအသောက်ကအရသာရှိတယ် The food is delicious. The food is delicious. ဖွဲဖွဲရရရှိလိုက်တဲ့အစားအစာ What a nice meal. What a nice meal. ဖွဲဖွဲရရရှိလိုက်တဲ့အစားအစာ What a nice meal. What a nice meal. တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်